Bade. Ci ruac cɛ yɔrɛ. Ɛnɛ ma jɛ mal tuany rɛy dɔ̱ŋ, ɛnɛ rɛy cum. Okay. Jar, jar. An jɔc. Abuc. Ɛ lät ci kɛ luac min kɛ luac lɛ lar baŋ gua̱a̱r min baŋ. Ɛn yɔ mi ci kɔn kɔn gua̱a̱r. Tekɛ nɔ wekɛ ben, wekɛ ben, wekɛ ben kɛ video. Kɛ ciɛk. Te luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ, ɛn walɛ, ɛ cäŋ Jɛnar 14, kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱ndiɛn, ruɔ̱n 2018. Min latkɛ, min cia nɛn, yɛn i̱ diaal tin tekä ro̱l buny ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mi cɔal i̱ Global Youth Day. Ɛ mi latkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ Adventist kɛɛliw, kɔn ji̱ Adventist. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy tin ci cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ uniform ɛn cia nɛn, kɛ nɛy tin tekɛ Olive Church. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ youth tin tekɛ Olive. Kɛn cikɛ jiɛɛn nikɛ mindan nikɛ thaak ɛn wärɛwdiɛn. Cikɛ jiɛɛn, cikɛ cop kä thiec in di̱i̱t kä Gambɛla. Cikɛ thaak buɔ̱nyni, ci kɛn ɛ ka̱m ni diaal in tekɛ thiec in. Ku mɛn ca gɔ̱r kä Baibol, gɔaa ɣöö yɛn in cuc dee kɛ luäk. Kɛn cikɛ rɔ nyɔk ɛ jiɛɛn bä, cikɛ wä duel wal in di̱i̱t kä Gambɛla. Cikɛ thaak buɔ̱nyni, ci kɛn ɛ ka̱m ni in te duel wal kä Gambɛla. Ku nɔmɔ ca gɔ̱r ni ɣöö ni diaal in cuc ɛ duel wal, ni diaal in cuc kä thiec in, cuɔ̱ŋ ɣöö bakɛ dhil luäk. Ɛn walɛ bä, cäŋ Jɛnar 14, kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛn walɛ tëëkɛ buɔ̱ny kä Gambɛla kɛɛliw, ba ni diaal in ci rɔ riet Yecu Kritho, bakɛ naŋ yiër yɔɔ, bakɛ wä buɔ̱ny. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca kulɛ rialikä ɛn ɣöö ca uniform ɛ lat kä cɛ rom kɛ cäŋ ŋuɛ̈tni kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, gɔaa ɣöö ba ni tin wa buɔ̱ny, bakɛ di̱t naŋ yiër ce̱tkɛ min ca gɔ̱r. Ko mëë ci Yecu cikɛ rom kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n, ci Yecu nhɔk ɛn ɣöö bɛ dhil wä yiër ce̱tkɛ min ci Jɔ̱ɔ̱n ca ka̱mɛ ni nhial. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ni diaal tin bä kä thuk Kuɔth ti gɔw, kɛ ni̱niɛn kɛ Yecu, kɛ lia̱a̱diɛn, kɛ lia̱a̱ Yecu jɔɔc jiaath, ca gɔ̱r kä Baibol ëë mi ca ji̱ buɔ̱ny, nyuɔth ɛn ɣöö ci li̱w, mi ci rɔ jiɛc rɛy pi̱i̱ni, nyuɔth ɛn ɣöö ca ji̱ jiɛc li̱th, kɛ kui̱c kɛ Yecu kɛɛl. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca gɔ̱r kä Baibol ɛn ɣöö, kä min ca gɔ̱r kä Mɛthiu, ciɔk 24, kä bäth in 14diɛn, ca gɔ̱r ba thuk Kuɔth ti gɔw lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bi nɛy diaal kɛn bi kɛn ɛ nɛn. Ca wä min ba nɛn ɛ Yecu Kritho. Kɛ ɣöö Yecu Kritho cɛ li̱w jɔɔc jiaath kɛ kui̱ dueer nɛn diaal. Ba thuk Kuɔth ti gɔw, bakɛ lat nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ Yecu nɛn. Nɛn kɛ Yecu bɛ ku cop lɔcdiɛn ɣöö Yecu Kritho ɛ jɛn la kɛn ɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ɛn ca gɔ̱r kɛ ɣöö mɛ ca gɔ̱r kä Jɔ̱ɔ̱n ciök ɔ 3 kä bäth 16. Kɛ ɣöö nhɔk Kuoth ni diaal lɔ̱ŋ cuɛ gat ni kɛɛl kɔn ram moc. Kɛ ɣöö ram wä yɛ ŋäth cɛ bi li̱w bɛ tëk ɛ tëk mi thil pɛk. Nɛmɛ ca gɔ̱r kä mɛn ca gɔ̱r kä Act. Kä Lat Ja̱a̱ŋni ciök 4 kä bäth 20diɛn. Mëë ci Pi̱tɔr cɛ naath nɛn, cɛ kɛ jiök ni ɣöö thilɛ ciötdiɛn mi ca ka̱m naath ro̱l nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ni ciöt Yecu Kritho jɛn mi na kɛn ɔ. Ɛn Pi̱tɔr cɛ cop lɔcdɛ ni ɣöö ni Yecu Kritho ɛ jɛn la pa̱m gɔ̱ŋ tɔ̱tdä duëël. Kɛ ɣöö Yecu Kritho ɛ jɛn ɛn bum ni jɛn kɛ ɣöö cɛ lia̱a̱, cɛ tiam jɔɔc jiaath. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn lar i̱ a puɔ̱th Yecu Kritho kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Amen.